Nos ta kimando, dus den operashon normal nos ta kimando riba 12 ton pa dia i dor ku nos hay komplikashon, nos a baha esaki na 8 ton mas o ménos pa dia. Dus e límite ta ongeveer 1 ton pa ora, pero ja, tin dia nos bai riba 10 ora, tin dia 14 ora pa nos por kima e demanda ku nos a risibí tur dia. No, el a bini pa nos haya promé banda yüli, nos a haya algun komplikashon ku e primary chamber, nos a drecha esaki, nos di nos ta baha e operashon pa mitigá ku e por sigui operá pa nos por kima, pero ja, na sèptèmber si el a ban bisa e lining paden a kai, anto esei ta un reparashon muchu mas grandi. E kantidat di waste, por ehèmpel, di médiko, nan a primintí 200 ton pa aña, nos ta hayando 600 riba kálkulo. Dus, anto pa slip tambe ku karkas, tambe e kantidat ta mas o ménos 50% mas haltu ku a primintí i tur otro tipo di waste ku no por wòrdu prosesá di otro kompania, nos ta risibiendo mas ku nan ku a expired. Den kaso ku nos ta basic kalkulashon pa wak kon hopi esaki lo bai ta pa e aña akinan, te fin di aña akinan i e aña ku ta bai drenta. Awor nos ta hayando riba 5 ton pa dia.